Nos por a mira ku tin un manera un schijn, un persepshon ku tin un konflikto di interes entre e ofisina ku ta enkargá e bufete di abogado ku ta resortá na señora su tata, komo tambe bo tin un situashon tambe ku e fundashon di señor Armand Hessels, Stichting Duidelijkheid van Bestuur, ku tambe ta menshoná ku tin sierto schijn den lokual ta e proyekto di Eagle LNG, unda tin diferente famia tambe envolví den e konsorsio. En todo kaso, kon minister ta wak e situashon aki? E tin un konflikto di interes, pasobra ta mustra manera ku e konstrukshon a sigui, despues a para, pasobra tabata, i hues mes menshoná ku ya kaba ta, e no por a para algu ku ya kaba tabata supos di ta para for di un prinsipio. Bo sa, Marco, mi tata, Hendrik Croes, tin 81 aña i e ta ku penshun. El a stòp di traha basta tempu kaba. Anto mi ta kere ta yega tempu pa hendenan ku no tin argumento stòp di involukrá hende drechi i rekurí na tipo di akusashonnan di e forma ei. E ofisina yama Croes Wever Ruiz. Croes ta pasobra Hendrik Croes a inkorporá, a lanta e kompania aki mas di 50 aña pasá. Meneer Wever, den felis memoria, fayesé na 2007, a inkorporá huntu kuné, e tempu e tabata Croes Wever. El a fayesé na 2007 i ainda ta karga su nòmber. Ke men echo ku tin un nòmber ei, Wever no ta di mi, ami a kasa ku Wever hopi despues, pero echo ku tin e nòmber ei den no ke men ke ta aktivo i tur hende sa ku mi tata no ta traha mas na e e ofisina einan. Pues e schijn ei ku ta wòrdu duná, esei pa un motibu kaba no ta korekto. E di dos motibu pakiko un eventual esa persepshon ku bo ta bo ta remarká di dje pa ku loke ta secrets ta ku e permiso di konstrukshon ku ta loke ta wòrdu debatí awor den korte, e bouwvergunning, no wòrdu duná pa mi persona. Ami no ta duna niun bouwvergunning, pero tampoko el a wòrdu duná durante ku ami ta minister di infrastruktura. El a wòrdu duná tempu ku eks minister Otmar Oduber tabata minister di infrastruktura, despues ainda bin señora Marisol Lopez Tromp i despues ami a tuma over. Ke men kina no por tin ningun persepshon di e e similaridat einan. I pa loke ta Eagle LNG mi ta kere nos a splika sufisiente biaha ku no tin konflikto di interes einan. Tempu ku mi tabata minister di energia, mi a asta manda un karta pa e kompanianan ku ta resortá, bo por bisa, bou di energia, apesar ku ami no por mete den nan desishonnan, mi a manda un karta pa nan i mi a pidi nan pa mas tantu posibel no hasi uso di servisionan di bufete di Croes Wever Ruiz e tempu ei, pa evitá hustamente loke bo ta bisa. Pero por ehèmpel, si nan mester bai kumpra un seguro òf nan mester lease un outo, un minister no por disidí unda web òf Elmar tin ku lease un outo. Minister no por disidí unda nan ta bai kumpra seguro. Minister no por disidí kua ofisina di accountant nan ta usa. Esei ta corporate governance. I hustamente esei nos a hasi den nos gobièrnu, nos a traha e limítrofe dentro di kual gobièrnu tin ku keda afó. I esei ta algun di nan. Pues, hustamente pa evitá e diskushon riba konflikto di interes den un pais relativamente chikito na Aruba, kaminda ku e fam Cruz ta paresé mayoria, e fam ku mas ta aparesé kinan na Aruba, òf un di e famnan ku mas ta aparesé na Aruba, pa evitá e tipo di diskushonnan di e nivel infantil ei, a bin ku corporate governance. I mi ta kere ta importante pa nos tur, bo sa, para tras di esaki, pasobra si bo wak mi fam, por ehèmpel Cruz, ku ami ta hopi orguyoso di dje, bo ta haña den avp tin Cruz. Bo ta haña den tur partido kasi tin krus. Ken bo no por bisa nesesariamente ku paso tin un krus un kaminda e ta famia òf bo ta privilegi'é.